Naam, hurrimat alaykum almaytatu. Naam, dille aya la sẽn dagenda gom poorẽ wã yetɩ bõe tɩ wilgde tɩ Wẽnnaam maaname tɩ neemã rũmsã yaa halal ne tõnd sãn ka b sã illa ma yutla alaykum, illa b sẽn karem wilgb yãmba bala, wilgb yãmba tɩ bãmb la harama yaa bãmb bal kɔ. Dili bãmba me la Wẽnd sẽn na n togs kaanẽ wã. Naam, hurrimat alaykum tɩ b harmame yãmba zugu almaytatu, bũmb sẽn ki gefa ki tɩ ka paam n kodge yẽ rɩɩbã lebga bõe haram. Donc la yã wã bõnda ka kẽ beene kɔ, koomã pʋgẽ bõnda rũmsã ba kẽ pʋgẽ beene. Bala Nabiyaam sallallahu alayhi wa sallam wilgame tɩ yẽ me yaa bõnd sahab n bõn sʋka bãmb voyaasdame, bãmb voyaasgã wʋsga koomã la bãmb tũuda la meera. Donc kɩtame tɩ yaa koom yaa yamsem wʋsgo, bãmb mi n tara koom bilfu wãnkate b mi wa ta wã woto wã bãmb sã n dɩk n yõg n pʋʋse ko-yũud na n wa tar-b lame kɔ tɩ woto wã bãmb tõeme n yõg ne bõnda bala la me d koom pa tõe n yũ ye la au moins yõgba tõeme kɔ. Yẽ la bãmb rat n na n sok bũmb sẽn yaa yamsem wotone wã tõe n tall n yõg n pʋʋsame. Nabiyaam n wilg tɩ bõe tahurun ma'uhu hillun maytatuhu. Donc bõgra wotone wã la meera koomã yaa bõnd yɩlemde n ki pʋgẽ me yaa halale, la bũmb ki pʋgẽ yaa ree tɩ sẽn vɩbã pʋgẽ n ki wã kɔa wala pʋgẽ wã gefa ãngare ka yeege tɩ ken ki wala bũmb sẽn vɩyã pʋgẽ ki wala zĩma wala zĩm ka bao tɩ b kodge rɩɩb ka be gif kɔa rag n na n kodg yaa yɛla yugla meng be menga yi kodgr zɩɩla yaa wotone. Donc la rũmb sãn na n be koomã la be yɩnga bãmb pa kẽ pʋgẽ sẽn gomda yaa n tolg n vɩbe mim tɩ sãn yeng bala a na n kiime la rɩl bãmba la b sẽn yeta kɔ. Donc bãmb pa naag gif wã b sẽn yeta kɔ, rɩl bũmb sẽn ki gɩfa yaa haram ne yãmb tɩ yãmb dɩ ya wa damu la zɩɩm wala zɩɩmã me aya t'a pʋg Qur'ana pʋgã Wẽnd sɩf n wilg yaa zɩɩm ninga kɔ dam masfuha, zɩɩm sẽn futgde wala zɩɩm tolg n yitame n yũ wala sẽn mi n kodg tɩ zɩɩmã yi to-to wã yẽ buudã la sẽn gɩdga kɔ. Yãn ka rẽ bõn nemd woto b fãa na n dʋge sãn ka wa nebd sẽn kaoos yaa fãa na n dʋg bala zɩɩm n na n ket be wã bala baa fo n pek to-to zɩɩm n ketame wala yẽ ka naag kɔ. Wa lahmul khinzir la kukur nemdo, kukurã me yẽ me gedgame kɔ dɩ bãngr n wilgame tɩ wãn ka bõe yaa wẽnnaam zikrul khas wa yuradu bihi al am wala bala goma nemda yell bala la wilgame tɩ sẽn be a pʋgẽ fãa wa baa wa n ka nemdo fãa yaa haram kɔ. Wa ma uhilla li ghayri llahi bih la bũmb b sẽn maan bʋrg n kodg tɩ pa yɩ ne Wẽnnaam yʋʋre, la yetɩ b sẽn pʋd bũmb yʋʋr n kodge rũnga la ka yɩ Wẽnnaam yʋʋr la b pʋd n kodga kɔ donc yẽ me yaa haram. N pa rẽ wala bõe rʋbs yẽnd zee tɩ bãmb me yaa neemã rũms yẽns la b kʋʋda la nin kʋʋda booga tɩ n kʋ bõe noabe beene tõnd sẽn dɩte fãa la bãmb me na n sõtame n teese togs yaab rãmbã yi n gaam n tɩgẽ n tɩ a yaool n kodge donc sã n wa gom goam n kodg tɩ pa yɩ ne Wẽnd yʋʋr bala yẽ me kẽeda beene kɔ yẽ me ka rɩte. Wal munkhanikatu la rũms sẽn sãre sãr n ki tɩ wa sẽn zĩnd village rãmb wã mi yã wa yãmb sẽb t'a rũm ning tɩ b wãbdẽ tɩ bãmb me re wa gaam menga woto yãmb tɩ taam t'a leeb n dega yaa rɩɩbã la ka rɩte saabe. Wal mawquzatu la rũmb sẽn wẽ n kʋ wa bũmb sẽn yem tɩ b wẽa la ne raoogo yaa sẽn tooge yaa pagba tood neb tood bõn t'a wa pẽneg t'a na n yõng tɩ b tooga ne tuilge t'a ki wa yaa soaba yẽ fãa gill yaa bõe yaa haram. Wal mutaraddiya rũmb sẽn yi bõn yĩngr n loe n kiibo dale kell maaname la tɩ rũm yẽ t'a buud ning woto t'a dolem la la sãn kell n tɩ wã basg roog zug meng n yag woto ka le mi n tuud n siga yo wa yaa soab sã yĩngr n loe n ki bala yẽ fãa gill kɩtgame ka le rɩte. Wa natiha la rũm sẽn tã n kʋ bãmb ne taaba tã taab tɩ yembrã tõoga toog n kʋ Wa ma akala sabu, la kata me sẽn wãb n kʋ, la we-rũmsã sẽn mi wãb n kʋ kɔa. Rũndã rũndã wã bãmb yẽ boogame n pa re pĩnda n me n ra vɩ tɩ kell yaa wet pʋgẽ wotone wã. Donc m mikdame tɩ sẽn pa zãag zĩig bala a kata a bõe yẽese fãa lagm n beem kɔ. Donc bãmb me tõe n mi n paam rũm sãnda me n yõge. Rel woto wã fãa gill yaa bõe? Illa ma zakaytum, sãn ka yãmb sẽn paam tɩ ket n vɩ tɩ y kodge. Wala donc n gom tɩ loogã fãa yaa sẽn na n loe ki meng yãmb pa paam n kodg kɔ. Wala sãn rɩk yãmb mik t'a ket n vɩɩm, yãmb me paam n kodge wã, yel ka beene kɔ. Gilli soaba tõe n dɩɩme la sãn paam n kiisa ayo, tʋʋmdã saame. Naam, wama dhubiha ala nusub, la sẽn kodg rʋbs zutu, wala sẽn da gom tɩ loogã kɔ. Donc yẽ me kodgame la tika bõe n kodge. Yẽ baa sẽn wa n kodga soaba yaa yʋgemd tɩ yaa naafo ka tẽ n pʋda na fo me tar n ges bala tɩ la kodgame wã ka yeela a geta y kodg b rãmb zugu. Yẽ me maanam tɩ yaa haram yãmba wa an tastaqsimu bil azlam, la b le maanam tɩ yaa haram yɛsa ne yãmb wa maan poeere ne rʋbse poeere wala bõe fo me tar f yell bala adat la b rãmb ra mi maande tẽedame baa kao me maande yaa ned kẽndr bala yõs taab bala tɩ donc la tɩ na yɛl ning be n tara tɩ na n maan zem tɩ ãnda yi wa yaa yaa bũmb ning la tɩ na n maane. Donc tɩ kẽng ned ning sẽn geta yel-kãngã nengẽ wã. Donc tara zĩig tɩ b ningd bõe pɛɛm-dãmbã pʋgẽ sãnda b gʋlsame tɩ amarani rabbi gʋlsda bõnda zug woto kɔ, pɛɛmã zug wotone. Amar yĩn pĩngrame tɩ Wẽnnaam saglẽ t'a tʋm tʋʋmda yembrã zug ning dẽnda nahaani rabbi Wẽnd gɩdgame, soabã gɩdgame tɩ m ra maane la b kell n basa yembrã ning tɩ gofle gol-golsda. Donc fo sã n yãk mosã yɩsa sẽn wa zemsã soaba sã n zems amarani rabbi wã, aya wilgame tɩ Wẽnd yet tɩ tʋm tʋʋmda sã n yaa nahaani wã, fo ka sõm n maan sã n goflame fo sõm n le lebg n le tãnta sãas n ges yɛsa la wa tõd kaadame yelbã bud beem kɔa yẽ wala bõndo bõn sã rʋbsã rãmba nina sẽn tar yel wotone yetɩ b regd kẽnga ne noaaga tɩ ges noaaga na n lʋɩ n be ka ra n lʋɩ ya wã a n kodgda pipi yeg n tɩ lʋɩ tɛɛ tɩ be tɩ yella na zemsa tɩ lob tɩ wã tur tɩ pa zems yaa tɩ be tɩ ãn kam lebg n le lebg n le yi n gilm n gese bʋʋg bag rãmbã la bõe n tar tɩɩdã sõma la b yaoog n leb n kʋ n gese yaab rãmbã kõn sake. Donc yẽ fãa gil kɛpɩ Wẽnnaam kɩtgame. Zalikum fisk zalikum red b tog yãmb tɩ loogã woto fãa gil kɛpɩ n gɩdga yãmb sã na n tʋma fãa fisk yaa dĩin yiib kɔa, dĩin yiib tʋʋma. Naam, alyawma ya'isa alladhina kafaru, rũndã tɛka neb nins rãmb sẽn kɩflba meng wãag b tẽebo min dinikum yãmb dĩinã red pĩndã b ra tẽedame tɩ bilbil fo bala b na n tõogame tɩ yãmb me wall bas rẽ wã la y wa beene. Wala la bãmb mengã mosã bãngame tɩ bõe moẽmbã sẽn ta nibã ninga ye wa ye b ka na n le wa bas moẽmda la b wa tõnd zĩig wã kɔ. Dãmb fala takhshawhum yella yĩnga bɩ yãmba yɛɛsbe bala yɛɛsg wãnda be yãmb me sãn da yaa voalengã la bõe la yãmb ket n yɛɛsdẽ yãmb n ta nibã ninga bãmb mensã meng mim tɩ yãmb ka le t'a daar tɩ yãmb na n le wa bʋʋgb sẽn be zɩɩlem ning pʋgã kɔ. Yãmba yɛɛsba wakhshawni yɛɛsɩ maam wẽnde. Alyawma akmaltu lakum dinakum, rũndã la mam Wẽnnaam pids n kõ yãmba yãmb dĩinã, pidsã dĩinã maan wẽ n kõ yãmba wa atmamtu alaykum ni'mati, la m pids m neemã wã yɛsa n kõ yãmba wa raditu lakum al-islam dĩinã, la m yar n kõ yãmb tɩ lislaoongã yẽla yãmb dĩinã. Naam, faman iturra yã wã ken tara tõk ne haram na sẽm ra gom tɩ loogã b sõdb rãmb ning tɩ yaa haram ka rɩte ka rɩta ka rɩta gilli. Faman iturra ned ning mosã yɩsa sẽn wa n kẽ darʋʋ pʋgẽ reed sẽn wa n pak ned ninga fi makhmasatin kom kʋdgo bal makhmasa wã yaa kom yẽ ka sẽn na zems joa yaa sẽn na zemse fo mi pẽ pis pʋgẽ nan kẽnda la f mamsda ye ka ne zaab rem na n dɩɩme sã n wa ta makhmasa wã sã n tiis wa d la d na n kiime. Donc makhmasa wã yaa bõe wa n tar nibã tɩ fo mi tɩ sã n pa rɩ bala more. A tẽeme tɩ wa pa zems ye. Donc yẽ soaba gayra mutajanifin li ism lem tɩ mik tɩ neda me yɛsa ka ned meng yam sẽn wẽnem sẽn rat zũnug woto me. La yetɩ tɛg yã kukurã nem tɩ rega ka yel yaa ned meng sẽn ra kẽnd kuku nemd yam leo bɛ ne ayo bane ka reb gɩf ne wãbr yam leo bɛ ne. Non, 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 bala tõe tɩ yaa wala rũng ning sẽn mi n sãra mengã n kɩd koamba tɩ yã wotone wã yaa pa nin-kẽembã yiga koamba sẽn gilgd gɛta wã bala yaa bas tɩ b kẽe bala. Donc sãn da be sã yam wẽngame wotone sãn tɩ da sãn pa mikame t'a paama n weoogame n lebg tãe woto tɩ ka b sẽn maana yam tʋl n yẽega ne n ki wa n koadga la wa yetara tɩ kiimã n paama n kʋtge. Donc b yama sãn paam be ne bũmb no yẽ ka le kẽed b sẽn goma pʋgẽ kɔa. Yel yã wã soaba yaa kom kʋdg meng n sɩd maan bõe kom kɛgenga n paka neda me n dag n ka ned meng tar yam leo ne bõe zunubã tʋʋmre ra yetɩ nan rɩ harama kɔa. Naam, dɩl nin-kãngã soaba mosã yesa. Donc ijaz bil hasm be kaane. Donc yem nin-kãngã soaba mosã tõe n dɩɩme wala a tõe n rɩɩme tɩ bõe tɩ Wẽnnaam kã yõkame fa inna allaha ghafurur rahim. Donc ned ning sẽn wa n be yel-kãngã pʋgẽ t'a rɩ wala gɩfa wakat kãnga pa bãng tɩ Wẽnnaam yaa bõe yaafg naaba rahim yaa yolsg naaba Wẽnnaam ka na n yõka kɔa. الضروريات تبيح المحظورات wala yel ning kɩɩsg tɩ b ra maan tɩ darur sã n wa kẽ yel-kãnga ne sakdame tɩ f maan kɔa. Naam, la darur me sasa ninka wa tɩ mi magsã bala woto bala nina kẽndame wala n gomd rɩɩm yẽna yẽnd tɩ kom yõka bilf bata tol n yetɩ sakdame n gomda ka pa gom duwe goma makhmasa fo meng mima tɩ n tar niveau ninga bala tõe n kiime bale yẽ me le tara modèle se par exemple tõe me tar niveau ning meng fo min tɩ sãn ka na n kiime la fo mim tɩ alam tʋ roto fo tõe n paama rɩɩb yamba kɔa la sasa ning wotone wala sẽn gomd wala pĩnd-pĩnda par exemple fo na yik n na n voyage tɩ pipi yaa n na n kẽnd nao tẽmsã me leb n ka pẽ taabe bane noor bil wala fo sãn yi wa wogdg kaane le tɩ wala wogdgã sẽn wa n pa yɩɩd n wa gong n bɩ yɛɛne wã yaa fo sãn yi be fĩim wotone sãn ka fo wõnda fo tõe n yaa zak sãn pa wa tãng n da suri n pʋɩ fo na n le yõsg sãn pa wa kʋ-kolgo bane. Donc n kell fãa gill menga fo me tõe n kẽna fãa n pa seg neda. Donc yẽ pʋgẽ wã tɩ sʋka be tɩ kom sã n wẽ fo beene ade ned ka be fo meng rɩɩb sẽn wõnda fo tẽeda rɩɩb zĩig meng ka be ane tɩ sãn tis meng n leg n lʋɩ menga ned ning na n rɩka fo wa meng tɩ n paam n ta zĩig ning f nan kõ fo rɩɩbã menga yaa goama. Donc yẽ pʋgẽ fo sã n